Kita mulai dari bagaimana mekanisme kerja daripada obat-obat golongan S inhibitor, golongan obat-obat anti hipertensi S inhibitor yang bisa menyebabkan efek samping, yaitu batuk kering pada pasien. Oke, golongan obat anti hipertensi S inhibitor itu bekerja memblok, ya, menginhibisi terbentuknya angiotensin 2 dari angiotensin 1. Jadi angiotensin 2 tidak terbentuk. Dampak berikutnya, apabila angiotensin 2 tidak terbentuk, ini akan mengurangi cairan yang ada pada tubuh keluar melalui ginjal, ya, terus ke urin. Sehingga selanjutnya volume darah akan berkurang. Dengan berkurangnya volume darah, beban jantung untuk memompakan darah ke seluruh tubuh juga berkurang. Dan akhirnya tekanan darah akan menjadi normal kembali. Ini mekanisme kerja daripada obat anti hipertensi golongan S inhibitor. Permasalahannya adalah golongan obat anti hipertensi S inhibitor ini adalah pemakaian obat atau golongan obat anti hipertensi pilihan pertama, lini pertama, tahap pertama pada terapi hipertensi. Apabila angiotensin 2 tidak terbentuk, maka zat-zat yang ada di dalam darah